Cynhadledd fel merch oedd y cynhadledd cyntaf yng Nghymru merched a wnaethon ni fel Urdd Gobaith Cymru cynnal y digwyddiad a'r bwriad hynny yw I ysbrydoli cefnogi ymbweru merched ifanc I ymwneud â chwaraeon so fe gaethon ni lot o siaradwyr gwadd yn presennol oedd wedi cael eu cynnal yn Gymraeg ond mi oedd cyfieithwyr yn presennol oedd wedi rhoi y cyfle I falle merched sydd ddim o reidrwydd yn siarad Cymraeg I nhw datblygu y iaith hynny wedyn Ymbweru yw'r gair mawr fi'n credu sy'n dod o fel merch. Mae'n neis bod nhw'n canolbwyntio ar merched ifanc ac yn dod yn iat ein gilydd rwy'n ni'n cymuned yna. Ac oedd mynd I digwyddiad oedd yn Gymraeg oedd yn peth newydd iawn I fi. Ac oedd fi di sicr mwynhau fy hun yn just yn siarad yn casual yn Gymraeg gyda pobl arall. A cwrdd â pobl a'r gair cyntaf oedd ni'n dweud oedd yn Gymraeg oedd yn neis. O ran dal y cynhadledd trwy'r gyfrwng Cymraeg, oedd yn rhoi cyfle I pobl fel chwaraeon newydd tyfu lan yn siarad Cymraeg I nhw ail ddefnyddio'r iaith. Fi'n credu yn naturiol ar ôl gadael ysgol, mae nifer o bobl yn stopio siarad Cymraeg, ond fel fi'n credu mae'n bwysig iawn I ni gadw'r iaith Cymraeg ymlaen I cael cymaint o bobl sy'n siarad Cymraeg a sy'n bosib.